Awor aki nos ta bay cu e mandato cu gobierno a duna nos pa sigui busca un operador pa un partnership duradero y nos ta bay organisa pa haci esaki. Con nos ta bay hacié? Nos ta bay cu nos e departamento cu ta cay boy RDK cu yama PMO, nos ta bay restructur'é. Muy probablemente lo e bira un tiki mas chikitu, anto e trayecto lo bira un tiki mas cortico. Dikon mas kortiku? Pasobra nos no ta bay hasi tur kos ku nos a hasi kaba. Aña pasá, kaminda nos a aserká mas ku shen kompania rònt mundu. E kompanianan a wòrdu aserká kaba, nos ta bay wak den nos database, den nos base di dato, kua nan ta ku ta tin mas tantu interes i ta tin mas probabilidat ku lo por tuma over e refineria. Dus riba e base di datos ei nos ta bay sigui i tambe nos ta bay wak kua ta e partidonan ku tabata mas interesá den e último lunanan aki ku tambe a indiká òf a ekspresá nan interes. Huntu ku eseinan i un tim di PMO mas kortiku pa e siman ku ta bini aki nos ta bay gobièrnu pa splika kon e proseso ta ku nos ta bay gana. Pues lo ta un proseso íntegro manera nos a hasié kaba na aña 2019 i un proseso transparente i ouditabel. Asina ki nos ta pensa ku promé ku fin di aña nos por yega asina leu ku nos por tin un posibel kandidato ku nos por sigui negoshá kuné.